Karibuni sana, twambe kunĩkĩla maũndũ ũndũ mailye weekend sano. By the way, weekend kwĩna syĩndũ mbingĩ. Yeah. Wandĩkana mũthenyanĩ wa ĩyo yĩ International Whisky Day. Ndĩsĩ kana nũtinie kĩndũ nesa. Nauma va? Mũthenyanĩ wa ĩyo yĩ International Whisky Day. Ndĩsĩ mũthenya ũsu waku wĩ va. Ndĩsĩ kana ũtinie kĩndũ nesa. Wĩ nao by the way, ndĩna kuona kienyeji kĩngĩ va. Nenda mũkawethe thukĩte. Kana ngusikati kĩvai. Ai, sano, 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 sano. Ui. Ndĩna kuona kienyeji kĩngĩ va. Ai, wĩthukĩĩsye na kengwa, this is my cousin. Cousins koma syana sya my friend. Ai, wetwĩse anyway. So, kwĩna that International Whisky Day. Yeah. Some sad story. Weekend ĩĩ ĩkĩkie ve andũ anini mũno ma mũika moanie vanga ngalĩko sya mũtitũnĩ. Mwana kena 22 years, ka dem kena 21 years. Kisa na maana, kavĩsĩ kaa kethĩie message simũnĩ ya kelĩtu kaa, message yandĩkĩtwe, "I love you." Na kavĩsĩ ko katomanga kelĩtu kaa mpaka katiwa nĩ thayũ. 21 years. We talking about 22, kavĩsĩ na 21. Na kelĩtu ka 21 years. You can imagine. You can imagine. 21, weona 21, lakini andika ukule kana 21 ve kĩndũ wesi. 21 sano, 21 years ndi kutikana kanini. Story ya mapenzi inatoka wapi, my friend? Bisi. Twende na yulo kweli. You tatia si. Yes. At 21 years. Mwana ile kuja concentrate na masomo. Ni mũndũ wĩthaa ekole. That is where you build yourself. Okite kũmina, kũmina. Saa hizi ndizo kuta mũndũ okite. Mũyaka ũũ nĩ waku. Yes. Masomoni. Lakini awa makwete yĩ penzi. Nyona inezi kĩla kĩtawa wendo sano na miaka ĩno kweli. I didn't know, by the way. Yeah. 21 years. 21 years, eh? 21 years na ona, yani, kole kino, sano na ndisi, ona kobe, chau na meti, nyongo naika mũndũ, ona kobe, chondo eko weta, konaika na kazenzi. Bado no ndilile mũno, ona kĩvoi. Ndienda kĩndũ ndisi, wala lekele. Ono nde kwendota. Tayiki na meti sano na, yani, I was so green. Na imwithi. Nĩsĩ. Ilo vina ukenyo kwa kola, yani kukuba ikinu nesi sana. At 21 years. It's sad. Masi, in short, nĩtũlikilye mũtwe katika kĩthangathĩ, no mwĩ wĩnza. Tũtavye syana sitũ ukweli wa mambo. Yu kana kaka kweki, wendo. Yeah. 21 years. Yeah. 21 years. Yeah. Kavĩsĩ kayuke oya seli. 22 years. Ai, nũndũ we penzi. Kwani tuka court kwa 12 tala manyama ma Yesu sana. Onekana na penzi, ni ipenzi ite proven. Ipenzi ya wana. I love you. Imagine. Mbona, yu takethwa masi andũ matia, yu kĩla kĩnena kuma munikani. Tuja twaminanie. Ndindi ya kukwita sweetheart. Imagine. Ukambita darling. Mala mena tangwete darling. Na nimethukĩĩsye. Imagine. Ngakwita, o yu numĩte kukwita chau. But I think ni wana. Andũ amene so grow, by the way. 21 years na nĩ mũndũ mũima. Ayu situ mayoane ye wana nakwi. Yu story yakwe ya mũndũ, "I love you," surely ni kĩndũ kya kuwaya mũndũ. Ona hata angechimbia tu ama "I love you," yuma pakoteka no cousin. Yeah. Kana or maybe a schoolmate. Yeah. Classmate, me ya now, "I love you." Okay. Mbona numĩte kwĩkwĩwa va, "I'm missing you"? Imagine. Yu mũndũ aikati nũndũ akenda kĩu. Yu akwatĩte simu akona. Imagine. Mana mena tona langu kwĩ yani ngũmisi ndi. Mana uko vana kwĩ ngũmisi. Yeah, you see? Nũndũ neza kuona, ona ni umisi cha ona ni nakwĩwa. Yeah. But nakwambia tu ni nakuona kienyeji. So, ici eweta lĩu nĩete wa kienyeji. So, ici nĩ story ya iyo kwa ngalĩko sya mũtitũnĩ. Imagine mũtitũnĩ nzi, pa Masaku. Pa Masaku. The same weekend, he mũndũ mwe pia ũneyumisye thayũ. Nĩkĩ? Ĩtina wa ũkũnĩa girlfriend yake simũ. Na line wethĩa wĩ busy for 3 hours. Imagine alijiua. Yeah. A boy ena 24 years. Ndiko kumena ũtumanu mo. 24 years. Ai, ũngũnĩe simũ kew'a line busy kana call waiting. Mũndũ ũsu ene nona na simũ ĩngĩ. Yu awasũanĩa. Na onĩ yela Airtel twene na ũmea ba mekata. Ĩla Airtel twene na ũmea ma subscribe. Asũanĩa na mũndũ ũngĩ. Asũanĩa mũndũ ũsu nũngĩ ũkũnenwe benzi. Ana mwana ũsu eyũa. Na anenwa for 3 hours. Imagine. Which means this conversation ti ĩla ya kũkũla nĩ. Ona ti ya kawaida. Na we ekata. Ndi kavĩsĩ ke 24 years wakoteka. No wĩtitha ra ũla wĩtumia nĩ wĩngĩ wĩtu. Masie. Ndi, okay, kana ninye nĩthawa na kismat ila naĩ mũnini. Nye naĩ na girlfriend itano, by the way. Ndũkaweteje andũnĩ. Nĩsio vita vita. Nĩsio vita. Isu nĩ sya kumĩla wanza. True story. Waza kwa kotiana no moyo la wĩmomba. Yeah. I knew, ah, no way. Imagine. Lakini, please, ala mũtwĩthukĩĩsye, ndũkaete kwĩwa nũndũ wa we. Ndinasya wĩthĩwe wĩ promiscuous, eh? Kana kwĩthĩwa wĩ na so many Aingĩ. Ma partners. But actually, no kwĩthĩwa no atei waku. Go to the next person. By the way, mũndũ mwambĩie lesson ũkona wĩkosana mũndũ mũno mũkyendana. Wĩthĩa Ngai endee na work syĩndũ behind the scenes. Nũndũ mũndũ ũyũ ũkwona mwĩtina mwĩkosana tona kwĩthĩa ne woka kũmina. So munakosana, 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 mwĩvika vandũ mwĩtanĩsye. Yo kambĩĩsya kwĩkũlya, kwani ndiwe kĩno nĩthaa nĩ mũseo? Hapana, Mungu aliona huyu mtu, hakuna mahali mnaenda. Kĩtakwasya good riddance. Yes. Zĩtawa ũu. Ĩĩ, kwa Kĩzungu, amũtilania. Yeah. So sometimes ĩla mwakosana mũndũ, kana wona mũndũ andĩka nĩ "I love you", kana andĩkĩtwe "I love you". Yeah. Ichukue ni kama Ngai nĩtawakumĩsya kĩndũ kĩkwesa kũminĩa vaa mbee. Yeah. Na ũendeea na mbee. Na wakana iwe mengĩvĩte sana ĩ. Andũ kandilikani. Ĩĩ. Aume ani ũmengĩvĩte ĩ. Imagine. Ĩndĩ andũ meyũa nĩkĩ nũndũ wa mapenzi? Andũ ako 12 ta ala amanyĩwa maĩ ma Yesu wako wengi sana. Ai. Nakyo kĩtumi ona andũ me katika mĩtwaano, nyie ndenda mũndũ ithĩne katika mũtwaano. Ai, nũndũ ĩkũla na nitaenda wapi? Ah, tutaenda wapi? Ai, ona leo makundi ari mũkuzie mbei. Ũsu tiwe the last resort. Saa 11 ũtialĩte ndatĩka 9. Asante kwa ala twatanĩe vamwe nthĩnĩ wa isaa yĩĩ. Kĩĩ nĩ kĩtindo kya Athiani. Kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM, wĩna kwa Masima Wia. Ena kwa Stano Pupa Simba. Sano itũ nena nini itano mesoda mũndũ wa mĩtĩanĩ ũndũ ene na kumĩlwa. Tafadhali kwa alimũ, masukulu ala meeka nesa, congratulations. Ala mũtaneka nesa, vena ĩvinda yĩngĩ na yĩngĩ. There is still a tomorrow. Yes, kwa ala moosa na imwĩkalĩte ĩthĩwa na shida, vena kũndũ kwingĩ kwingĩ ũtonya ũthi wamanyĩwa maũndũ na makaũtethya in future. So, ndũkalate ũkongo. Ala mũtwĩte twatanie, mama shabiki twa Felix,